Time khe 5:20 kai tongkha. 6 rogo lang rwlainai chwng tabuk. 1 hour later. Ma hai kisa 40 minute ma hine kono ai. 40 minute. Wah. Where slipper man? Hey. Heleng na, helaiya na se. Helaiya. Helaiya. Hanai nya bole hau. Dure nangli. Tabuk khe chwng Joton bari sok phailaijak. Joton bari sok phai hinjak. Ompro members rok tongbaio. Tabuk manwi rok load khaibaijak. Oro manwi rok load khaibaijak. Tabuk tiyar wngwi tongo thanglaimani. So guys, hwnkhe tabuk chwng sok phailaijak. Sok phaiya kho exactly soiya tei 30 minutes rok hingwi ma thangnai ta oroni. Tabuk chwng oroni auto bathakjak, dol rok bathagwi tongo. Tei sarsa tongkhe chwng thanglaisinai, manwi load khai twi se ma thangnai, gari thangmaya ble. Tabuk chwng oroni hingwi se ma thangnai balwi blanket no. Tei 30 minutes rok nangnai hingwi ma thangnai hathai kuchuk kuchuk. Load khailai gari. Destination o. Yang khe chini team ni members rok tei alka rok sok phaiya kho. Khe chwng khorokbano tini sok phaijak. Tei yang khe Sopon. Yang khe Gogon. Yang khe Nelson. Helmet dak. Yang khe Gogon ni loge song. Khe tei kwbangma no tongo sok phaiya borok. Khe chwng khorokbano sok phailaijak. Oro. Khe oro ni tabuk tei 30 minutes na. Tei 30 minutes hingwi si balwi si blanket no chwng ma thanglainai. Kosto khe no ma thanglaisinai tabuk. Tei sarsa tongkhe no thanglaisinai. Tabuk thanglai tongo. Safety ni bai tiphai di na. Joto cholana phi helmet. O thanglai tongo le. Yang hero tongo, chini hero. Video se. Hathai chukmani oste oste kosto khe phalai tongo. Ui, phailaiya. Ba, bolong mang ya, thalai mang si. Thalai rok, buphang rok. Tak chwng finally thangwi tongo. Belai no kosto. Lama rok hathai belai haino. Gudru gadra mangno. Hathai kuchuk kuchuk ma kanai kotei no. Chwng nai tongdi. Yang ukulok phailai tongo. Isma thang sini ule. Risk tongo lama kisa. Lama rok hathai ya. Bolong mang. Ha? Ba. Chini team members rok phai tongbai ha. Uklogo. Hwnkhe para ni borok rok phai blanket borok ordek. Chwng ordek tubulaha, hwnkhe borok ordek help khaiwi naphai bailaha. Makguri ni na kuina. Tittomung ni ding hana khe arkhe guri. Test khai. Test khai na ke. Cha nunglai tongo. Ha? Kheto mai ra paila hai khe, muikhum kainai tele. Aboi tau se hubaya kamo jora khe. Kumpio na. Harung na bala. Asta khe tobo tong bai. Tini bata. Ha? Sar si or hol plus warden ni kibo. Original sum na to khe. Bo bai bo. Photo bula do dino. Where is my bag? I kept here. Oh, morning. Keep, keep. Oh, this one. Bata role mai ma. Chwng tini phaimole bo blanket ba udini hi phaimse. Bo chwng mane rajniti pho wngle wngjaya. Bo chwng klaha pal rang thanglaiye joi sa pho rilaijami. Hwnkhe chwng bo ringkhe khemo ake pho pho khele khele jao. Ake pho first ka jang amba sakho bai khelaio. Hwnkhe chini o chuni members 10-12 jona le kale kao. Arpho ba o dekhe phaimaya bo gari ba khe bo slaiya ni ba khe bo baire thangpaimi puja wng tongo ba. Khe chwng tini o khruba phailaijak na khe chini palo khe bo slaiya wng pai thangkhe ba. Hwnkhe abono akheno boding mane boding para para o je jaga o boding osubida wng tongmo. Aro jaga o bing de bang rimaya pho je chumon jora pho sasi. Akhe no mane bo ha khe khakchang laiye. Chwng bo phaima pho keha alka alka jat se jat keha ya. Dhormo pho keha Christian, keha Hindu, keha abo Baptist pho tongo, Buddhist pho tongo. Hwnkhe actually bo dhormo ni pho klai le klai ya. Are pho chwng khoye mari ha. Hwnkhe asano, kaule asano. Abo de kheno nang kha phang Isor bai tho min bo ese nang pho abo din ma gyan. Abono mane ang Christian ke, Christian bru ba, Christian ni kok no sasu ma sanai ha. Isor no khathai bo tongkhe le, su yama nu yama jaga pho su o. Nang pho chwng no sniya, chwng pho nang no sniya. Isor ni sakthai mo bai no, chwng su phaio ro. Bo ataro swkang pho abo Depasora phano ata silo rai. Bini nungwi pho siya bo. Chwng le. Ro su phai malai se siyo. Oh, ting le ke bazar bazar. Mkre no ma twi mi. Mya ki mkre phai sajam. Hwnkhe kok le asu no, hwnkhe je phaiya rok no pho ri ri sina koi nang pho. Ting le hati bar ba, ni puja ba berai ni thang pai khna. Lok di side, okay. Yang lai di. Mas ma. Mas ma. Girja nailaigran, omo cross ta. Girja lama wngkha ta. Program, family. Girja, girja nok omo khe. Omo khe girja bwle. Bisingo girja omo khe. A few moments later. Abo khe mai chalaimani ready wng tongha. Tong jotono ek, dui, tin, char, panch, abo bai tongo. Ready, pura tabuk chalaimani. Bai wngkha taste. Taste ekdom number one. Thokula thik. Taste kaisa hai? बढ़िया है। हाँ? बढ़िया है। Miya khangrai jamo. Boiler. Ani pho ma khulai paio, sabai pho. Tabo thanso tanglai maya kho. Mai pho kunu rokom ma sinale. Ration mairung rok bai thung bai kunu rokom le choli. Ration biyang digi. Par purona pa thangra de hingi. Ma phiya khe pa. Nang nang mairung rok digi digi mai tang kuching thinde. Abo ma tang ta o babo puja ni free ba mai sa. Puja ni de free. Maya. Ata. Suchi rok. Muli betha hu hu ne arot ma batang da ya mai ne mang. Jebo betha no chin bra no ya pha ya. Chocolate le, chocolate. Do, coba. Tarokni loge hiye develop khelai jasti. Oh, finally tabuk chwng phirok lai tongha. Thanglai tong, nok digi phirok lai tong philanta, samung joto pai mairok chalai. Yang phai tong bai le phirok tongha ta, thanglai sinai. Nai tong di. Chwrai no rw. Durga Puja nai themi. Chocolate, chocolate. Durga Puja nai themi. Sulai twi jakmung.